Emprezária timoroan Herwelina Alves hatete durante ne'e selu arrendamentu ba Estadu, maibé seidauk bele utiliza rai iha Fatuhada, tanba empreza seluk halo impedimentu. Se ha'u dehan ne'ebá, sira dehan ó-nia sasán tau iha ne'e, ida-ne'e mak ami tau iha ne'e ne'e. Hodi bainhira kala ami husu tiha ona. Estadu husi sé mak haruka dehan mana tau Teras. Ne'e? Husi Teras? Depois ha'u bele hatene sé nia naran? Apa, husi saida? Ministru Justisa, depois DJ sira, depois ho Sekretáriu Estadu. Tuir Herwelina Alves, durante ne'e empreza Nova Casa Fresca halo ona kontratu arrendamentu ho governu atu bele utiliza rai iha Fatuhada Dili ba atividade ekonómika. Na'in ba empreza ne'e mós hateten katak, maski selu ona arrendamentu, maibé durante ne'e seidauk bele utiliza fatin ida-ne'e, tanba hetan impedimentu husi empreza seluk. Hatama to'o no hetan despaxu husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak para atu halo protesaun ba ha'u-nia kontratu. Despaxu tun mai iha Teras to'o agora seidauk rezolve. I ohin no husu tan depois de tribunál sobu fatin iha Tuscany Audien, no iha ne'ebá haruka fali sasán sira mai tau fali iha ne'e. Wainhira fatin ida-ne'e rasik ha'u selu arrendamentu ba Estadu tinan haat, to'o agora ha'u seidauk bele utiliza. Entaun ida-ne'e mak ha'u hanoin dehan fatin ida-ne'e tenke rezolve tanba ha'u iha kontratu moris no ha'u halo ha'u-nia obrigasaun selu arrendamentu ba Estadu hodi bele utiliza fatin ne'e ba atividade komersiál, liuliu atu halo loja ba produtu lokál. Vise-Prezidente CCI-TL, Rui Castro, lamenta ho situasaun ida-ne'e, no alega katak máfia iha Ministériu Justisa iha diresaun Terras no Propriedades. Tanba ne'e Rui Castro husu ba Komisaun Anti-Korrupsaun atu halo investigasaun. Liur sira adora liur, sira nunka konsidera proposta ne'e mai Timor atu halo investimentu iha Timor. Tanba ne'e sira fasilita liu ema liur, ema la'o-rai sira duké timoroan sira. Se governu dehan Ministériu Justisa iha Timor ida de'it, kuandu fó kontratu ba ema ida sira tenke proteje atu ezekuta kontratu. La'ós iha kotuk sira bá kongkali kong fali ho bapa sira, fasilita fali kontratu ba ema seluk. Ne'e máfia iha Terras no Propriedade. I ami husu ba KAK ho sira seluk atu halo investigasaun urjente ba iha ne'ebá. Piór liu, iha broker balu ne'ebé sira fó aluga rai ba Estadu, husi kotuk sira fasilita fali fa'an fali rai Estadu ne'e ba sira, ba sira-nia maluk. Iha nia na'in hela atan-boot okupa ne'ebá sei hela. Situasaun agora la'o maka'as Oeste Timor, husu ba KAK ho instituisaun sira relevante atu halo investigasaun urjente ba iha Terras no Propriedade. Empreza Nova Casa Fresca defende katak halo ona kontratu arrendamentu, maibé iha kuarta-feira ne'e, empreza Tuscany ne'ebé durante ne'e halo atividade ekonomia iha Audien, hahú lori sasán ba tau iha Fatuhada. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, ema sobu empreza Tuscany nia loja iha Audien Dili, tanba empreza lakon iha tribunál, hafoin mosu disputa entre empreza Tuscany ho na'in ba rai. Dilma Suzeti, João Carlos, GMN.